Namai keramkeu zie 14 kum 2022, bamai gi gu Zeme News ma nsa ze, i ne haimena hangge Zeme kuane lia gai de ra de lei. Assam Guwahati, Bamunimaidam kacheube ge kechaipum helui chî makme gu kechaipum, miramme ne tewchat kai beibe kechaipum to dau kedai de lei ze sa lei. Aize kechaipum ze chau meibe chuna riâ chî merei lei ze kacheu lei. Aize kechaipum ze drain kahebabe tat ra hangge kui gaibe drain gene chai ze laleu lei ze kacheu lei. Zai aize kechaipum bam ge policeme ramme kelo ze wang ze chuna investigation lu lamui lei ze sa lei. Zai mâ ngkapaume ne sa ze aipaupeu chaibe ze ndamai mina hangkatpeu ne aipaube area gene hangkatpeu ze tewchat nibe peu ne tewchat dai ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Chipau mai ge du mina hangkatpeu ze du pe gu kechaipum ze kahebabe lo tat ra hangge drain kui gaibe gene kechaipum ze laleu lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ changbe chau ne tewchat mei kacheube investigation na lu lamui lei, kane chî merei lei ze sa lei. Zai policeme ne sabe tak â aize chaibe peu ze railway station ge tâtew ze retire tat tibe peu lei ze kacheu lei. Zai policeme ne chi kechaipum ge investigation lu gaibe ge chi chai dibe peu du ze hekie ne bichat kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme leine du miki sau ze helame leusi ketei ra tat mei, hela rangkâng hi ra tat mei, hela ge business tew mei, job tew ze la mei, anui haimena mâ nting kam ra de lei. Aize kedeirei ge ziemmena siame ramme nto bibi ze bambe ziegene, mi dage rangkâng kie gai ze mi dage rangkâng ga mei, nune rangkâng mi ne pei mak bei mei tew dega michu lei bichat ra chang, zai kie ne lei suchat ra chang de lei. Chipau ziegene anui haimena mi pam tew ze hela du tingmuî du tatpat ra hangge anui Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Zaine nzenai tingna hige Assam Hojai kacheube ge car accident tewbe gene mina hangmedaime chai di de lei ze sa lei. Zai chi Hojai ge lungme ramme, localme ramme ne sa ze chi gari penui gu car patbe ze speed nzat sang ze pat lei ze kacheu lei. Zai pat ze penui gu gari ze wall ge gi gai de lei ze sa lei. Chipaube gene mina hangmedaime chai di zai mina hangsename ze hezam tewsang lamui lei ze kacheu lei. Zai chi kechaibe ge kilung kat gene mina hangchumme chai de lei ze kacheu lei. Zai gari driver du ze reheuki teitatbe gene mpuiki gene chai di de lei. Zai mina hangmengeume chuna riâ chang ze critical hereu sang ze lamui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penui ze higher treatment, treatment i kaksangbe pei ra hangge nang ra hangge num gai de lei ze sa lei. Zai chi Hojai local area ge lungme ramme ne sa ze penui ne chi gari accident tewbe ngau lu luge ambulance ze kû gai de lei kagene ambulance ze wang ri kaksangbe ziegene chi Hojai gene gari daudaube private gu gari ramme ketai lu ze penui reheuki teitat de lei ze sa lei. Anui haimena Zeme leine chi ra hangge gari kereibe ge haimena speed pe gu limit ne kerei ra de lei kacheube ze Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena ze chitau gai kedai de lei. Zai anui haimena ne chi lei Russiame ne Ukraineme chuna ria herei bambe zeu, zai penui herei ze bambe ze namai gene hezie lang 5 ne chang di de lei. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame ne Ukrainian kedei ge kena keu hezie 24 mai ge herei tewgube gene namai riâ chak changbe ge pelane tew ze Ukrainian kedei ge henapoine chai chang dibe Russiame ne tewchat nibe 191 chai chang de lei ze kacheu lei. Zai pelane hezam dibe ze 349 hezam chang de lei ze kacheu lei. Zai Russiame na Ukraineme herei tewbe ze hezie lang 5 ne chang di leu se du chuna riâ changbe Russiame na Ukraineme ze herei tewtat ze lamui rei lei kacheube ze nangnui haimena ze chitau gai kedai de lei. Zai US gu President Joe Biden ne sa ze Ukraineme nai Russiame kahereibe ge Ukraineme hang kangabe tew ze hereime ro ramme zai kechâ rangkâng ramme zai kaningchingbe tei ze herei tew rabe kuro ramme pei gu lei ze kacheu lei. Zai USme ne Ukraineme hangge rangkâng nga dai rabe ze kechâ rangkâng nga dai rabe ze US gu dollar gene 800 million dollar pei dai gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze hereibe ge tei rabe kuro ramme, gimi kuro ramme, zai penui gu drone ramme, zai camera ramme, zai kecham chambe chipaîme gu equipment, chipaîme teibe kuro ram du pei gu lei ze US gu President Joe Biden ne sa lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa hegî gu luai gai ra de lei. Nangnui ne pie gai, zai ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.